Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya bicí manúic confuse ói zargói. Kessú maincé buzí no farer. Ar ziín niki bidecór mazé báfa sinta gorér, koum olla báfer, nizor koum noóileyo oinno koum, Ruáingga koum olla báfer, ítara buzí no farer. Tóile añárar koumor bútore tin kisimor niyot loiyóre ham gorér. Tin kisimor manúic boinní. Ek kisim manúic nizor hók, nizor right loi kibáfe cántir sáñte soliyum decór bútore. Toi ar kisim manúic bidecór mazé aiyóre kessú gór bañdí de, kessú foicá hori ói giyé goi. Toi añára keéngorí e decóttu añára decót no zaiyum? Keéngorí táikkúm? Keéngorí tái fariyum? Fikir híyan. Ar hodún manúic koum ibáre dúha di, duniyair manúic zedún niki asé, inore keéngorí dúha diyóre, keéngorí besa kina gorí háiyum. Endilla nozor loiyóre hodún solodde asé. Hétolla mor báiyain ókkol, fura koumore hoómot de, onora zodi nizor decólla, nizor hókolla zodi ham goródde óile, imanor sáñte, tóile onora ekkán ham goró. Aziya añárattún Arakan Rohingya Salvation Army uçá no foittó. Zodi añárattú fathi táito, honó fathi uggúa táito buli óro Arakan Rohingya Salvation Army ttú uçá no foittó. Añára hoitám de ze beggúne híbar mazé táiddiyóre nizor hók, nizor right loibolla kucíc goró, mocuwara yián ditam. Tóile 2012 mazé genocide gorí baade zettór mazé koumoré beggúnoré aḍi bekéng golar, tóile Ruáingga koumor juwanóti, murubbi ókkolóti beggún muttafek óiyoré Arakan Rohingya Salvation Army, zibá Amirul Muminin Sheikh Ataullah jamaat asé, híba cúru óiye de, híba boinne de. Eçé honó cók sára, híba honó fathi no goré, kessú no goré. Sirif zulumolla, zulum bordac gorí no fari, íba gairot loiyóre uiththé de. Tóile báiyain, onora ziíne ehón de asé, uti uggúa fathi, iti uggúa fathi, duwa tiyar loiyóre, intu uggúa gorér, intu uggúa, ki kiyólla gorédde? Bidecór mazé ziín niki Ruáinggar de asé, elómdar, Ruáinggar lidaror namor mazé besa kina gorí gorí háil, manúic ínottún fathi no lanne, duniyare dahá forótto. Ítara etodin besa kina gorí háiye. Tóile Arakan Rohingya Salvation Armyttún thiañ gola diyóre munafek banai, manúic nelai, fathi uggúa, ti uggúa fathi buli hoiyóre nam diye. Ar duwa haça bodol loi híte uggúa fathi buli hoi nam diye. Bikari, bikarir fuain ziín niki asé híine goijjé diya. Te hétolla hoóidde báiyain, endilla mazé táile onora sóiyor uore zai no faribá. Arakan Rohingya Salvation Army baade ze honó kiyé Bangladecór mazé fathir namor mazé dhaháti gorér, suri gorér, bodmaci gorér. Manúic iín onora ziín pablik ókkol asó, onora hítarare dóri no daháiba, honikka TV ma no daháiba. Hókumotoré no zanaiba. Zutti gorí kura sodor hon dóri oro Bormar hókul fargai di félo. Bormar meziyol farok goi. Ya Arakan Rohingya Salvation Armyr Tahátor mazé zogói. Yá Arkan Rohingya Salvation Army gañratot zogói. Zikká goríbo gorógói. Cúp gorí farga di feliba de. Onora eçé ekkán hotá ekkán tuli dóri óre baade, itare en goijjí, itare en goijjí, foto kiyólla banodde? Foto kiyólla banodde? Ín ki bálailla gorór, naki burailla gorór? Manúic uggúa maijjé, fálna goijjé, dasna goijjé, kiyólla ín dahódde? Tuáñrattú kanuni zin mari féla foré. Hín zahiri dahái dahái mari féla foribó. E tui enda goijjé, toré mari félai diya. Tóile onora pablik ókkole zodi, añára pablik ókkole zodi, añára inore zodi dobon no gorí de óile, tuáñra añára izzot no faiyum to. Añára izzot no faiyum. Duniyar izzot, duniyai sat félaibar hoddin baade, tuáñra torika ín liyóre. Tóile añára zulum háre hoó, insáf háre hoó, adol háre hoó, ín añára no zani. Goru mujjottu to giyói, uggúa hóraf zulum goijjé, dhahait dóijje, sur dóijje, bodmac dóijje, híbar mari félaiye. Hoto beci zulum gorer, hoto beci haçer, marer, dórer. Ín no to torika. Hétolla Ruáingga koum buzíbolla kucíc goró. Uggúa party, Arkan Rohingya Salvation Army baade, ze honó kiyé decór bútore ók, Bangladecót ók, hátiyar loi zodi sado de óile, saf gorí hótom gorí félo. Saf gorí hótom gorí félo. Mog Bormar tuáñrattú lorai gora no foribó, Mog Bormar lorai gora foribó. Yián Arkan añárar. Bormaye hókumot goijjíl de. Añáráre hátiyar loi zulum gorí gorí hókumot goijjíl de. Mogoré mara no foribó, Mog dáibo goi. Mogor loi lorai gora no foribó. E Ruáingga nadanor fuain, damicor fuain, zindigi de asé ki nam hoó, lidaror namor mazé, partir namor mazé, koumore dhahati gore, suri gore, bodmaci gore, ín nize hótom goró. Hótom zodi no goró, tóile tuáñra hótom ói zaiba goi. Aiyér de yián ham. Muúntu yián zodi gorí faro de óile, tuáñra kessú cánti faiba, ar noóile decó no faiba, hóko no faiba, raite no faiba. Fasek boni zaiba goi duniyair muúntu. Mujahidore uda fasek banai felibo. Mujahidore fasek banai felibo de. Hétolla bazi ókkol, húciyar ói zogói, ar de asé nizor izzotor nize baráibolla, koumor izzotore baráibolla buli kucíc goró. Utíyo saile de asé añí Ruáingga, utíyo añí Ruáingga, suri goillé añí Ruáingga, tanif fori moillé Ruáingga, kotol gorí mari felilé Ruáingga, dhahati goillé Ruáingga, eé? Duha dilé Ruáingga, bodmaci goillé Ruáingga. Ki de tuáñrattú? Ruáingga zete Ruáingga boni no fare. Ruáingga bonti, Ruáinggar torika loiyóre, Ruáinggar jomatot goli, Ruáinggar gurufot goli, zodi nam loi, bafor nam loi, diyóre zodi ham gorí faro de óile, jomatot goli tái faro de óile, tuñí Ruáingga boni fariba de. Ruáingga hoó de íba zete boni no fare. Eé? Ruáinggar nam loiyóre soli fariba de. Ruáingga asóle Ruáingga boni no fariba. Hétolla onorá fottín single diya zar, inore bafiyóre, inore amol gorí soli faro de óile, duniyait faiba cánti, ahérat háliya moronor fore cída cída zai fariba. Baiththá torika loiyóre ham goró goi, amol goró goi, incáallah, ankorib thaimor mazé añárar hók, añárar rait, añárar beggún faiyum, incáallah. Entezar goró, Allattú mago, nizor de asé kolofore saf goró, ek niyot, ek fikir goró, híyanor mazé Allar rahmot asé de. Zodi oinno oinno de asé, oswasa goró de óile, Allar laanot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.